Terus ini ditambahin aja ya. Gua ada tamu sebentar. Ayo, masih. Pak, Bu, ayo silakan minum. Nah, Bapak lihat dulu ini. Kalau cocok sama Bapak kan baru kita bicara. Nah, iya, terus. Nah, ini nih, Pak. Nih. Nih. Ini. Heeh. Bu, Pak, kalau kelas ini kalau kurang-kurang keamanannya banyak, bahaya, Pak. 3 lapangan kalau dia nyanyi itu bisa kayak ular berudak, Pak. Dari atas ke bawah. Bisa tembus ke bawah panggung. Bisa ngebor, Pak. Soalnya penggemarnya betul-betul banyak banget, Bu. Boleh nih. Kira-kira Bapak sama Ibu datang kemari mau perlu si Cece nyanyi? Iya. Udah saya tahu mau bayar berapa? 50.000 dah. Bapak ini bercanda, Bapak. Si Cici ini penyanyi sudah masuk rekaman. Lah saya sendiri aja Bapak nggak lihat. Udah pakai jas, rapi begini. Saya manajernya di sini. Masa cuma 50.000 yang bener dong. Biasanya saya kalau panggil penyanyi dangdut di kampus gitu. Jangan dibiasain. Cici ini bukan tipe 50.000. 500.000 aja masih ditolak. Yang bener dong, Pak. Tolong dong, Pak. Ya tolong sih tolong. Saya tambahin 5.000, 5.000. Nggak ada lagi? Lah, itu juga udah gede ya. Iya. Ya biasanya begini, Pak, ya. Di kampung ini hanya cuma sekedar karaokean saja, ya. Tidak pakai musik yang full. Nah, kalau Cici ini kan udah nyanyi, keamanan kurang-kurang rapat, bahaya, Pak. Penuh. Tuh. Kalau Ibu ada perlu apa, Bu? Buat acara kawinan anak ayah. Terus berani berapa? Ya, cuman punya duit 20.000. Buset. Nggak ada lagi? Biasanya segitu. Ibu salah Cici kali ini. Tapi ini cakep. Iya, kalau ini udahnya cakep, mahal. Buh, nggak ada duanya. Maaf aja saya bukan ngurak ibu sama bapak. Sekarang saya main keluar aja deh ya. Silakan, Pak. Itu saya permisi deh, Pak. Iya, iya. Ya. Tolongin dong, Pak. Nggak bisa ditolongin, Bu. Nggak bisa. 20.000. Beban juga habis. Salah kali. Salah. Udah, Si, Pak. Mari, mari, mari. 20.000 dangdut. Ondel-ondel aja nggak dapet 20.000. Macem-macem aja lu. Dagang tape aja. Tape monyet 20.000. Kamu tuh kalau masuk ke tamu tanya saya dulu, jangan disemasukin aja. Orang dia mau ketemu bapak tadi. Bilangnya apa? Mau ketemu bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beuh, macan. Bang, tahu nggak yang Cici bawa? Apa tuh? Nih, handphone buat abang. Sesuai dengan janji Cici buat abang. Ya, buat gue. Tapi belum ada pulsanya, Bang. Terus gue makanya gimana dong? Ya, gitu-gitu aja makanya. Bang, udah ada hasilnya belum? Hasil apaan? Boro-boro hasil. Tadi ada orang dateng, laki satu, perempuan satu, udah tua. Oh, yang Udah. papasan di situ ya? Oh, begitu? Iya. Masa lu ditawar 20.000? Hah? Ini kacang rebus. 20.000 mah tuh nggak ada apa-apanya tuh, Bang. Makanya gua urak pergi. Gua bilang gitu. Makanya, Bang, Cici bilang juga apa? Kalau kita buka usaha seperti ini di sini, di kampung, ya harus mau terima seperti ini hasilnya. 0, Bang. Terus gua harus bagaimana lagi dong? Ya, Abang cari usaha yang lain deh. Coba Abang ke kota, terus cari orang yang bisa mengadakan pertunjukan besar, Bang. Biar nama Abang besar, nama Cici juga besar. Terus show kita besar, Bang. Yang jelas sih, ininya, Bang, bayarannya besar. Ya. Kayaknya oke dulu. Tapi boleh gua usul. Apaan tuh, Bang? Sedikit lagi kan hari kemerdekaan 17 Agustus. Iya. Bagaimana kalau gua datengin tingkat RT, gua minta sumbangan. Ah, Bang Buluk. Itu mah tuh kelas teri, bukan level Cici kayak begitu. Kelas teri. Teri juga kalau satu kontainer keurug lo. Iya kan? Iya ya. Nah. Bang Buluk pinter. Lu ikhlas ngasih gua nih? Iya, Bang. Buat Abang, biar agak kerenan dikit. Oke. Lu kenal lagi ini apa? Enggak, Bang. Udik lu. Makanya belajar ke kota, ini namanya handphone. Nih, cara nulisnya begini tuh. Tuh, tuh. Nah, begitu bunyi merah di sini. Bang, aduh, Bang Buluk gimana sih? Enggak. Setrum tuh gigi gua. Bukan, gigi Abang yang kepanjangan. Mulai, Indah. Sampai sompal deh, ah. Basah, Bang. Hah? Sakit ya? Sakit sih kagak, malah Bisa ngeri terus banget. tuh. Gigi gue kepanjangan kali ya. Iya, gigi abang jangan terlalu gitu. Ngapa lu tawa? Iya, orang lucu kok. Lucu emang gue pelawak. Ya. Gue terima kasih sama lu nih. Ya, Sama-sama, segala kerendahan Bang. hati lu ngasih hati sama gue. Oke? Sama-sama, Bang.